Kripli Inter Amlokhi Sports Association Club League Football Championship Men and Women Kapathu Anglong Kitipon. Karbi Anglong ke Tribal Land bu jai kathar kaningje putha KSA Road Home ASZ Youth Front Pen Perangke Mai Kangni. During polling of Harman BJP Local Committee President Secretary Arpan Arpu Karchupon. Prangsi kacing hon Karbi Anglong ara doan la pen Karbi Anglong Live News Channel kelang ara doan a phans tame nilitum Karbi Anglong Live News Channel hin pen kardom na pejer iglo kardom. Nangli beha be para hin la ansu si kang thur dia phan ning hang ma. Nangli news channel a jakong pen beha nat ki pa phrang du dia phan ning hang ma. Jong si ning hang lipute Karbi Anglong Live News Channel along humri igra warsai kemi join ponik tha. Nangli beha long ki pa phrang dun dia phan joy ke la pen ador jum hek pen nilitum along advertise our sai longji. Labang sovar sai kilong dia phan humri ikha Karbi Anglong Live News Channel along ang ton pen kachini dia phan contact number 6000389738 9957606998 847300457 lapen 7002121784 along humri igno. Kardom pinyada babirta long pen ilisangpi marvelous rong parpi nonar jekta birta ang ton pen. Lakha ingkoi raisi Borjan constituency angkang kedam tang preni phai ingkoi raphopen Amlokhi pathu aklamalong Amlokhi Sports Association pen kachipatir pipon ingdeng Kripli Inter Amlokhi Sports Association Club League Football Championship pinsola pen sorlo ke pathu nangpang chengsi kedam tang matijong ni phai EC ni lake angdung kiti pathu pon. Sponsor lake Amlokhi Sports Association amai phu bapuram rongpi asarbura karditang songsar rongpi lapen asupi kalitang serbika rong pipiamen pensi paman ponlo. Angdung kiti ke pathu amai long aluhi sar paman pen Karbi Anglong Autonomous Council em surja rong par chatongdu. Borjan VDC Chairman Sonaram Singnar, Karbi Anglong Autonomous Council Board Chairman Lapen Kasa Secretary Philip Teron, Karbi Anglong Master Games Chunbang Joy Singh Togbi, District Sports Officer Rilipson Ronghang, Bokajan Development Block BLCC Chairman Mongol Singh Hanse, KLA Kong Chunbang Liladhar Teron, Dilai Sports Association Chunbang Harlongbi Ingleng, Amlokhi Sports Association Chunbang Joy Rash Rongpi Lapen, Penangan man pengkido tum chetong dunsi RDP dunlo. Angdung kiti kapathu suarlo tum pensi pathu papranglo. Karbi United FC tum 11 Sister FC aphan goal isi pen paremponlo. Aduntu pinso tum kapathu Chingrum FC lapen Jamuna FA angbong si pathu chepholo. Jamuna FA tum ke thek munaga jok goal pli pen chepahai pondet si ke hayanong e suarlo lapen pinso kapathu kachetong dun aluhi tumpen si trophy lapen tangka pajerpon. Lapen break jamanong e suarlo team pen best player Birti Topipi, best discipline team Amlokhi Girls Sports Academy, best goalkeeper Claudia Teronpi, top scorer Kunti Maya Raya tumaphan pajerpon. Pinsumara team pen best goalkeeper Sar Imterang, top scorer Mirlong Ingti, best player Sodar Singh Teron, best discipline team Wozaru FC atumaphan prek jam anong e pajerpon. Inter Amlokhi Sport Association Club so league angdung tiarni nil pansaluhi suppose na hanglo kasi kidamtang cikloyon so say pen lamang so tournament adak padupon lo kirang sot pen lamang so kipathu ladak pinso pen arso lamang so club league padulo lapen ako isi bangke iningarong alam thelo ba kiprek je alam the bangke lahan lo de lamang so kipathu ba cikloyon so say kipathu hitame ajulok se kipathu dak mia tournament se kipathu lamang so dolo la se mo open anu kaprek aluhi tum taning yelo la sunthot kala prek mahokta abelang mahokta bi kelang pulo la se tum dak Borjan lo Amlokhi long delang polam phesi klang lo kasi isi ningarong mangala halo lamang so kipathu kibi pen dak tebok terai club do pick kachitong do pick la si aponang ulo la si lamang so a club tumhan barong along kepathu ariso ijang atong phan lamang so war sai ki pipon kala bang siling arong dam alam thelo thenon Assam government petame isi kepathu hin tumhan RD ki pick do tuning pen kerang sampen tuning pen khel maharon po padulo pining le thota lamang so khel maharon padulo kendung dak Borjan hawara riso ijang tum tahalong so kache patelong kapre ang
seperti long kilong tum sia levelan kiri tum dulu lason hot si non dak club league long terutama dak football itu tuh hinan tuh bangke pin sumar apa naru sumar kita mela bang so RD gitu aja ini seperti tum dulu lalu lah pengen aku ini orang manggil borjana hawara long di live and bijay rongpi KarbiAnglongLIVE. Matijong ni phai hiniar ni rong thiang KSA hemalong KSA ro thom lapen ASCC Youth Front atum chelang pet pen APHL siamai pujai kathar pen KarbiAnglong ke tribal land pamen ki irmi aputhak pherang ke amai ingni silam the chepaklang dut pherang ke amai kang ni long KSA amai phu Thomson rong pi KSA amai phu mirjeng kropen lam the ke jai ke kedam tang apor hidipi hawar long APHL siamai ke pado hud mai long jai kathar kaning je pon KarbiAnglong ke 6 schedule pensi ke long apot Karbi atum phan kali tribal mate inglong a khaya phan pu kaning je chokchi Karbi atum amen donang ji lapen kai ke ta anglong along si pedo wernang ji pusi ru samson singing ti lapen arisang ho ke do anatum kachisong pensi piniarni ili Karbi pamen kachelong sitame nona por la puson je ai kathar pen kaning je ke alang li tuma phan ke berason lapen amahang ke jorason si mandet po halapu naga lapen rengma khai tumke Karbi land pusi kipu sitame jai ka thar bangke tribal land pu kipu rongke ning oi ning duk asonsi mandelo khai somade tribal hi janang bong chinghonang jibonta kewang mi inglong asot tuma phanke dimklong pek thek the lake kadok kavita chini sikeme non kewang mi inglong asot tuma phanta wotar long amen thapnang ji lapen long le pata pinang ji pu kaning je ke manghumeme lake methang political alle aphan akemang joksi kaningje puta ningje pon sitame halapu Meghalaya Nagaland Arunachal long ke do Karbi atum aphan ke piniar ni anta inglong aso puke hok pon pe puta ningje lapen jai kathar pen kaningje pon Manipur pen nang ke be kuki atum aphan pangrum pen relief camp ki bijipu kaningje ke chokche athe relief camp jongsi ke bilo pulote ke wangji arni ke Ladakh pen pedamun elo lasi lahai alam kaningje ke CN thuvek nangji puta ningje pherang ke amai long KSA VP mondaling hi ASCC Youth Front Premson Bela pen penangan KSA klembang atum chetong do jasme pen pangke onek jong ke dam tang hidipi arat party meeting itu pada jaya kathar ahim ben papaklak kon jen KarbiAnglong ke Sidul pensi kelong pinapot padake Karbi tumhan kali la chapel tumha khlaban ke minggu cepatlah kupia pot ma ulo takte Karbi tu mamen dunanji Karbia ampun kaje sitame atas dunai wala bangso tomat kapen bu semson di pentang mo alang itu mari sampo tumhan KarbiAnglong keban man tempat keban kaboki alang betul panta keberason ba alang itu aman mojaga kejorason senamanda bang naga kaya tumbang ke Karbi land musik pulo tame halabang so dinje bang tame alang ni jaga kar akhirnya bangke tribal land pak siap pun di dalam lapang ke mingguan bekerja. Menghadong tentu dan kompisah mau berdebat lang lama so terkasi tribal lihat cinghong nanti ahok sitame akimi ke bang tuma panbang ke di klong bangke ke lapang ke clear cini dahulu. Tapi tribal bocor kali. Amet KarbiAnglong along pen bahera ke Karbi itu hidung sumpi hidung teglong lo tribal Anglong lo hidung teglong Nagaland hidung teglong lo asli host tribal Anglong hidung Arunachal hidung tribal Anglong kita ada Anglong hidung KarbiAnglong sor Nagaland nam hidung Karbi atum ada hem chicken nam lo bote hidung tribal lo bote hidung chicken non Arunachal lo boma Karbi itu ada hidung STA status hidung vote ada hidung lo job lo ini jaya kata konar pen alam di mata besi dak KarbiAnglong ko amen tribal land ko amen ilang konar rights in alam di mata laso bangke
jaga tha so statement alam chilani rada long alam chipakliya ni sumpu karbi chapre sangi adhe kibang jilani la so statement per job kibang jilani amake khe kachal ko jia angrindu adhe dake theglong non kaprek tribal land pujosi irben develop lada bangke isun boy Pinis kami lagi bahari kontroversi asal sekarang. Lagi lasi itu cuma itu nak kongkong Karbi Anglong Arab just like that PHLC on the claim dulu Arab master itu cuma itu bagi. Jaya kata statement kita kapan kita pangkoni. Penarang ni long kecil. Jaya kata long kecil pun asal lang itu cop cia asal itu headlong bom pasti lang itu orang mesti itu. Ini pompa. Just like that lang itu. News report KarbiAnglongLIVE. Prangsi kaching hon KarbiAnglong ara doan lapen KarbiAnglongLIVE news channel kelang ara doan aphanstame nilitum KarbiAnglongLIVE news channel hin pen kardom na pejer iglo kardom. Nangli beha bepara hin la ansusi kang thurjia phan ninghang ma. Nangli news channel aja kong pen beha nat kipa prang dujia phan ninghang ma. Jongsi ninghang lipute KarbiAnglongLIVE news channel along humri igra warsai kimi join ponik tha. Nangli beha long kipa prang dunjia phan joy ke lapen ador jum hek pen nilitum along advertise avarsai longji. Labang so avarsai ke longjia phan humri igtha KarbiAnglongLIVE news channel along angton pen kachini jia phan contact number 6000389738 9957606998 847-3004157 lapen 700212178 along Humri Igno. Matijong ni phai hiniar ni lakha inkoira throk dwar bagori constituency ke parlo during polling a Pharman BJP local committee president secretary phaikuni ni phai inkoira clear ni reshuffle that pen during polling BJP local committee president secretary arpu kimi kedengpo. Nason si kedam tang matijong ni phai hiniar ni BJP local committee president secretary arpu kimi kedeng pon amai long chetong dun maipu samsoning ti lapen BJP claim raped atum chetong dun si president secretary kedeng pon along RDP dun kedam tangar ni local committee ex president Nogan lekhe ex secretary Raju Terang atum si kedam tangar ni during polling along charipon lo la solong matijong ni phai isiar ni president Rajaning ti secretary Boron Pangcho tuma phansi during polling station of Pharman chedon sarpen Karbi pohopen archosi arpu pekpon lapen during arada kari jasemet nonamat tarpang thek abelang lasi non president secretary arpu kimia tuma phan BJP claim rapedatum pen chuning ridunsi labangso tarpang thek abang prabjin pen claim pon popusi president secretary atum lamchak JP pon iglo Nelly Hemalong Nelly tum BJP claim rapet korti tum non hajong during a polling along local committee kangwai along puthot neliphan maipu arpu nangepek pon thupen kadowe korti tum chingrum si neliphan nang karchu kiwang mai long aprangsi nelitum during a polling long claim rapet korti tum an aphan akiru piparpik lo athe nili thang natta nelit Diring ang kang along kiduk kelak lapen heme jangre anpar seta me kapre kasai klem thek the wai pita alang titum ning ki thepen nililong ke bang lapen ar kup niliphan ar punang pipot seta me nili akiro pilo la rata tum aning the lapen ar punang pieteng pen sinili seta me un anabang ke nili tabor ipon pupusi rata tum aphan tum kaching room apulodang tenili tum kaching room kilalo je non jong November tarik ko rap clear ni nilitung ladak local committee po labang so reshuffle padolo nasi so karpen isiaron patiklo labang so ron ateng kan nilitung po ludun si nilitung kedamtang November 24 ani nilitung reshuffle lo nasi non ki akimi president akimi singhona korte rajaning ti alang le phansi nilitung ke maipu pu pipon lo lapen adun tu Klembang pu phan nilitum isiar pu pipono lake chingona korte boron thang cho phansi nilitum ningchi thipon pen jelatum ke labang so diringa war phan klem pon thekji
badam pon thegi ba nang tuwar ke manager ponci ba lakado kawe officer ke the ke dingan tumpen cingki dun thegi ning ke the pen ajok se alang ni tom fan president apu la pen secretary apu pondo alang ni tom dani fa tan hello nili tom pini ka cingrum ang theke ba ni tom ka cingrum News report KarbiAnglongLIVE. Inkoira Trok Dwarbaguri constituency ke parlo Dolamara DMSA playground along matijong ni phai hiniar ni inter-school athletic meet suri hinir inkoira phli ke paman pon bangso sports amaipu Birentok bi ward commissioner lapen kongchun bang Robinson rong pharpensi bangso sports along ke mesen pen ke pachunjia phan arpu en pon bangso sports kampu amai long alu hiamana peng pen kachetong dun lake Dwarbaguri inkoira Trok constituency VDC chairman sirkoi rong phar lapen Dolamara Catholic Mission Father Beli Chitongdun. Lapen sports kangpu pita kang tip lake VDC chairman sirkoi rong phar adeng bensi ingpu pon. Lapen town committee chairman Mongol Singh Tirang lapen ke ongdung ke thige ding atum Chitongdun lapen kaduka we ka chapate pon school hum krehini ansi chapate pon. Tangte sports president secretary pen lamthi arjupon sina. Tipini la bangso ajai mengi tungedeng pon bangke son lo football tang ho pini volleyball tang ho puke aning kan wang tame Tubon bom lo, kita me nil tu mata lo la so kepatuan mereka cok je la athletics sabang si kenang sot. Ate athletics is called the mother of all sports. Lesson medo la si la athletics and si itu la non kiturmi oso maratu mate student tu asitin sports along tame ba game along tame kenang sot la athletics abang ke ate la dak ikat kecebai pendang lok ate kichon. News report KarbiAnglongLIVE. Tandi pinya dawa berta bangkila pon sikang tonik lo dumi thakmi kardong.